សួស្តីលោកលោកស្រីនិងអ្នកកញ្ញាពុកម៉ែបងប្អូនជាទីមេត្រីហើយឥឡូវនេះគឺយើងត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹង Hitman យើងកំពុងតែនៅតំបន់មួយដែលមានឈ្មោះថា Hokkaido ប្រទេសជប៉ុននៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យដ៏ទំនើបមួយឥឡូវនេះគឺអាងាវខ្ញុំកំពុងតែដេកនៅលើខែនេះពាក់កៅអៅរបៀបជប៉ុនហើយគ្រាន់តែខែគេខ្នើយនឹងប៉ុន្មានហ្នឹងចង់10000ខ្នើយហ្នឹង Hello Mr. Reaper Hello Mr. Reaper As part of the service here at Gamma Your personal robe has been outfitted with a radio frequency identification chip. មន្ទីរពេទ្យនេះគឺមហាសែនទំនើបស្អីស្អីទាំងអស់គឺដើរដោយប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រទាំងអស់ឡូយណាហើយគេធ្វើមន្ទីរពេទ្យនោះលើកំពូលភ្នំហ្មងមើលកន្លែងលង្កប់ស្រីដល់កោអើយអាមិនមែនមែនតែនឹងមិនបាច់ទេអាអានេះជាងសន្តាគារទេមន្ទីរពេទ្យគេឥឡូវខ្ញុំបើកគោដៅដែលយើងត្រូវសម្លាប់នៅក្នុងវគ្គហ្នឹងឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលវាមាន2អ្នកនេះមួយជាអ្នកជំងឺនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងហើយមួយទៀតជាគ្នាគេម្នាក់ហ្នឹងស្រីនេះហើយអ្នកជំងឺហ្នឹងមកវាកាត់បេះដូងនេះអាហ្គាម៉ាស្អីហ្នឹងឈ្មោះទី8គេហ្នឹងគេមានប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រមួយនិយាយគ្នាមួយយើងមិញដូចស៊េរីអញ្ចឹងមួកសាមូរ៉ៃពួកជប៉ុនគឺអត់ចោលសម្រាប់ធរគេគេហើយទូទូធំហ៎ទូទូនេះអើបើដាក់លេងហ្គេមនឹងមើលបាច់ភ្នែកមកម៉ែអ្នកសាច់អើយអាសន្តាគេសុំខ្មាស់ទី8នេះអ្នកប្រគុនអូអ្នកប្រគុនជប៉ុនចេះបើកកម្រោបបិទកម្រោបខ្លួនឯងចេះបាញ់ទឹកខ្លួនឯងទៀតឡូយណាហ្នឹងវាមានអាំពងទូចមួយហ្នឹងដល់ពេលជុះហើយវាចេញមកបាញ់ទឹកឡើងឡូយមកហើយគាត់ណាគាត់មកបជាគេអានេះដូចកុំព្យូទ័រមួយចឹងគេបាញ់ទឹកឯណាឡើងលើណាទំនើបមែនតើមកគាត់ណាកន្លែងកញ្ចក់គេអើយស្អីខ្លះដែរគ្រឿងខើនេះមានទៀតទេអេដាក់ទាយើងទៅអង្គុយលេងក្នុងទឹកទៀតឥឡូវយើងរកមើលវិធីសម្លាប់តាហ្នឹងសិនចាំមកផ្លែតយកអានេះមកដល់ Ghost in a Machine នេះវាហ្នឹងគេអឹងត្រូវធ្វើអីទៀតចាំមើលមកម៉ាលុយមែនណាស្អាតមែនណាមើលនិយាយជប៉ុនដាក់ខ្ញុំតិចមើលអារីកាតូអារីកាតូអេមស៊ីសចាកាតិចចាក់ប៉ាស៊ីចាពួកហ្នឹងនិយាយអង់គ្លេសតែសារថាពួកជប៉ុនគឺអត់ចោលអាកន្លែងធ្វើរបៀបមានស្ះទឹកមានស្ពានឆ្លងកាត់មានដើមឈើមានថ្មណាអានេះកន្លែងនេះដូចក្នុង Detroit Become Human ដល់ពេលយើងលេងទូអង្គខណោដូចគ្នាបែបហ្នឹងមើលរបៀបមកគឺតែមួយហ្មងពួកនោះអត់ចោលមែនចាំយើងទៅណាទៅថ្ងៃនោះអូប្រឡំខ្លួនចូលក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវកែកៅអៅសន្សុកទៀតតោណាកៅអៅសន្សុកហ៎ដើរមើលទេមើលមើលវិធីល្អបំផុតគឺចូលប្រគុនបន្ទាប់មកឲ្យសន្សុកចូលក្នុងហ្នឹងអីចាស្អីគេ47I have intel about that bandaged patient. Okay. Well, this is quite fascinating. Makeover. The bandaged patient. អានេះចូលមកដល់ហ្នឹងចៃដានមកជួបជាមួយអាកាសដបងរបស់យើងនេះតាក់តងជាមួយហ្នឹងអាប៉ែហ្នឹងវាកាត់ស្អីណាណីនេះវាកាត់ធ្វើដូចតារាម៉ូដែលហ៎ Wait. You're not Helmut. Hey, bad form dude. You stole my idea. យើងចង់ស្លាប់ប៉ែហ្នឹងក៏បានដែរនេះចង់ស្លាប៉ែហ្នឹងយកឱកាសហ្នឹងក៏បានដែរតែខ្ញុំខ្ជិលខ្ញុំចង់លេងតាមអីចាក្រុមឆាបគ្នាកំពុងជុះអូសំទោសជុះសិនជុះអស់ចិត្តធ្វើម៉េចឲ្យសន្សុកហ្នឹងចូលមកដើម្បីអឹមមកលើទៅជិះវិញចុចតែកន្លែងនេះមកអូបាយអាចផ្ទុះពេញហ្នឹងបាយអាចពេញកន្លែងមកគេ Mr. Jason Portman Please come to the hospital entrance. ហើយអមមិនបាក់ប៉ែនឹងចង់ឲ្យចង់ឲ្យសំសក់ចូលនេះ Command area is clear. Please advise. That is Yuki Yamazaki. Former lawyer to the Yakuza. ម្នាក់ស្រីនឹងកូដៅទីពីររបស់យើងហើយស្អីគេមេធាវីរបស់ក្រុម Yakuza. ចឹងមិនមានសាក់ពេញខ្លួនអូសំសក់ចូលទុបតាគេសំសក់ចូលទុបតាគេ Nothing in the bathrooms. Over and out. ជប់សិនជប់សិនជប់សិន We are in lockdown.បាក់ជាប់នៅនៅចូលប្រគុនណាផ្លុកបានណាបន្តមកយើងចូលក្នុងបន្ទប់នេះបានផ្លុកអេបានណាគេឲ្យយើងយកគេអានេះគេចង់យើងហិចប្រព័ន្ធអាម៉ាស៊ីនគេវាកាត់ហ្នឹងណាកាមេរ៉ាស្អីនៅបិទចោលអស់កាច់យ៉ាងគេថតតិចទេអូអពូចូលមកឆ្ងល់ហ៎ចេញទៅវិញចេញទៅវិញចេញទៅវិញអូត្រូវការនេះទៀតអូ
What the hell do you think you're doing? អ្ហ៎ ស្គាល់យើង ស្គាល់យើង អឺ អ្ហ៎ ស្គាល់យើង ហូចេញ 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 កន្លែង ហ្នឹង គេ ចោល យើង ធ្វើ យក អា កៅ director ហ្នឹង មក អ្នក កាន់ ទី 8 ហ្នឹង អឺ ងាប់ ហ่า ហើយ ធ្វើ ម៉េច ហ៎ ម៉ែ គ្នា វា មក ស្គាល់ ពេញ ហ្នឹង ទាំង អស់ អឺ មក ហ่า មើល សុំ ចូល ដែរ Whoa, occupied, okay? Ah, some show that, let's give him. Chanam mơ tham vị thi sát đam bay yo cái ai bó director đang bán miên tà mông pol mà hộp nè. Phụ à, bạn đang đa mó cho mà hộp như mà gì. Chẳng thử mơ tham pol lấy bà lòng khuôn phương cho trong phơ. Miên anh chăng à. Chẳng thử mấy hộ mơ cái ai à bộ trong phơ nữa nè. Đừng vô bị nai máu. Lọc bà nè. Phụ à, lấy bác bà nè. Chô mà. Cái lại trong phơi mồm. Ok ok ok. Hả? No way. Can anyone please help me? I need help here. Chị ta na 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 ta na. Hả? Ô đã trông nè. Nơi khăn ông nó lại cũng ngớp màu. Ba này. Và lắm luôn và đi mua hồ mưa thăm cả đáo cho ta đạm hộp. Chị hỏa mày nói chị. Chà đi cái lạnh cầm xa nào không? Tầm miên mà. Cho hỏa mà này. Anh ấy tham cả đào mày. Ý, mày cho tham cả đào mà lẽ nó cứ lấy tiền nào mơ khơi. Ô, bạn đồng mơ yêu squad đấy ơi à. Takes you a little bit to come down from, but honestly, please, and I apologize for talking business. I know this isn't the right place. Anh nào mới kể đã đấy. No. Something's way off with you. I think this guy's a real creep. Sam the pa, bạn đồng mơ yêu khơi chứ đấy. À lấy cái lấy nắng đã tham pô lối nè. Chăm ơi đã tang đào từ si tham pô nắng đấy. Bẹ cái bà nè. Si ở thêm mà. Nàng à, nàng đã bùa ngành bà đấy ta chư bùa chư bùa chư tập tật này đánh tam đánh tam đánh tam hi chef thời ca này cái chui em chui nhở nhầm nom tập tật ao It's a good sign, honey. You'll feel much better afterward. Hey, food smells great. Can't wait. Bắt co mùi. Bà đấy. Lụa. Mày bẹ xóa đi. Chẳng bao nhiêu tha nữa kia thì có ba thằng áo rồi bẹ sọ kìa bẹ sọ bẹ bàn ta hơi vô sọ bị nám á chưa thằng nguyên mà tao tay ba này tập bên này chia sẻ một bọn anh bọn đây anh phải thiên tí pê đấy đánh cái ba chào hả lên xí kia nè môi bạc cắt này chơi mà nè bóng nó khá nóng nóng thiệt bóng nó chùm lái vậy đó lấy cái lấy nó ngay nàng ấy nhóm score nhóm ấy cùng tao với scan một ông scan nữa quay cùng tính dependency sequence failure detected system is rebooted. Chụp dần, chụp dần. Viết đã sau rebooting như thế này. Thế mới cầm tích ba nữa. I would suggest you stop doing that. Chọp bằng cách lấy. Tampering with the system mainframe could lead to harsh legal actions. Oh, chụp dần cả lấy nâng cái trao nhân phơ tam cả lẽ bao viết thời ấy. Nên chả mơ tam, chả mơ tam cả lấy nâng ấy. It's not clever, bốn, nor funny. Muối, bấy, pì. Bốn, muối, bấy, pì. Tampering with mainframe components is prohibited. Oh, what muối,
I see. Bấy. You're not allowed to do that. Vì score dương thì đã công tơ đang chạy mà. Chạy. Remind me not to call you for tech support. Mà đấy. Kill operation. Tao cứ ngon. Soda's down. To be honest, I'm not sure what to feel about this one. Well, that's for another time. Yamazaki awaits. I don't like your face. Wow. Initiating okay. Forensic analysis proper. Chanh bị cái lấy năng ta, cái score dương hết ta. Chanh bị cái lấy năng. Hot mùi dương từ mùi tiết. Hot spring. Ta cái năng mà. Cho anh ấy cái lấy đất máu vậy nè. Đấy kìa. Thư ca sửa bố ấy vậy đinh qua sao đó. Hả? Hả? Ở bên hả là nắng à. Ô, cái này mua tật cả đá ư. Có. Này cái massage ấy đây nè. Sửa luôn mà cái này kìa. Thấy kìa nè. Yoga. Oh, hot yoga. It certainly appears that Yuki Yamazaki is a fan of yoga. Flexible. Hot yoga. Look at clear out yoga area. Đánh nhập bộ đang tranh ở chưa? Chắc là bị đánh với tranh nhập bạc à à sải nó tới đánh tới ở đấy. Chị bạc sẽ kết nó cái này nè. Oh, dùng bạc à đi tới châu ban sẽ chết món này cả data các bạn này. Cô đi đây bạn này. Nhưng mà đây, nhóm đây nhưng mà đây cho vào cái lấy cái chầm hôi nữa ra nè. Ừm, sợ anh là mồm. Bữa mình chết những ai bao cái này các bạn nè. Ồ, bao tại là anh cầm đầu. Cầm thương chân ấy ấy hả? Cái mình lấy slow trăng thôi chân thử ấy. Bao sợ anh nữa ta. Hốt chân nhá. Ta ba này ta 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 nè lăng tơ lơ vinh ô bà hô rất là chê nè hả bà cách thì mình ở lại anh thơi nè hãy năng năng thơi ấy ăn nhiều đá chỉ ngay một món đá nhé ừ tờ bất thuê trên châu chứ bất thuê không bà tật tật chê ơ trở lắm bà tật tật chê bà tật cả đây hào ê chạy nhỏ hỏi cửa tọp máu dưỡng và lắm luôn phơi chỉ nẹp và hạt yoga ê cái này nè tên nè tên nè bọ tất cả vô máu cái này chỉ nẹp và hạt yoga nãy kia tôi coi yoga hào dưỡng tới chụp cho mùi nắng cô đau tí pi bảo dưỡng có đóng chép, có đóng chép, có đóng chép, cái lấy nó kết áo châu bóng. Chạy đá châu mà. Ừm, châu phải tụp tắc cái tiết đó. Chả làm, chả làm. Ừm, nhiệm play cái trên châu tạm đi. Ô màu là mồm là ồ. Ok. Thế đây. Miss Yamazaki, I believe you booked time. Nhóm á, đẹp hát yoga, tông châu mặt mày này. To be honest, I was beginning to wonder if you're ever going to show. Glad you're here. If you will just follow me. Ta. Đó cô à, sạt mẹ nè. Lôi mảnh tên mà ở lại kia. Well done, 47. Now to make her spirit and body fly. Oh, fly. Very well. Let's begin. Uh-huh. Let us begin with upward facing dog when you're ready.
Nè, cóp sợ đi. Mơ cái bốt hiếng cái à. Khiết thì có bê. Vật hạt năng cái ao dương. Phương chân đây, ao dương hạt yoga nè. Hả? Fluid movement. Đồ cậu ạch mà đồ. Very good. Now, transition into Lord of the Dance. Nè, Remember to breathe throughout. Ê, gặp mẹ. Warrior 2 pose. Core. Strength. Stay there for a while. Còn là mơ tam của nhóm mẹ rắm thế. Nghe thua rắm tam đang đá. Changing sides. Đâu có bạch. Be strong. Đâm múc. Đàm chư mà đó. And finally, tree pose. This one is tricky. Find a good spot for it. Ồ, con phu chô khá luôn à. Nắng ấy đã lắm tao. This is Sparta. Lại ngọt vậy. Nhưng mà đắng ấy, nè, có một mông nhóm ấy. Ba nè. Hộp lấy chanh bên nè. Trời ơi, cả lấy năng lấy ạ, đăng thang, đăng thang nính. Ở đăng thang bên play cho tạm nắng. Bye bye, bỏ đây. Chồng bên ở lại này mà ắt khơi khơi lại ngóp. Bye bye. Chồng. Play trên play show cả lại sẵn mình đi pet cái nắng trên show tại màn map chính nè. Lôi đã, nó cái bánh sữa dương thì nó cái ốp Osato dương. Chẳng cứ Hitman ăn ngáo cứ chọc. Ở khúc vệ ấy và mỗi vệ nắng hồi mù là hẹn để nhóm lên game nó cứ được xa tại nhóm tìm luôn chờ mùi nó Hitman đã bị để cái cổ năng tranh nó bị bảo mạng khai khám mục tiết hồi ổ quân này tăng áo này khăn mà tên chung phố ca chùm này bê vật lý ở đồng mình đồng lấy tạm năng đặt sản áo video năng tăng bị Hitman tìm mùi là hồi mà đó trong khối kia nắng hồi xin khâm thái này tăng áo này bên chất chùm mùi video tăng áo năng chẳng dương chụp khả nên là khả năng video bê khối tiết bye bye complete Red Dead Redemption 2 chùm mùi năng DLC thầm mấy bảo Spider-Man mà tất khỏi chơi nhỉ. Chẳng những chụp cái video khỏi được. Bye. This is Sparta.